Saluton al ĉiu, jen Evildea, via dio. Hodiaŭ mi volas diskuti novan temon. Ĉu Esperanto vere celas esti internacia lingvo por la tuta mondo, aŭ ĉu Esperanto simple celas esti ludilo inter okcidentuloj? Mi demandas ĉi tion, ĉar lastatempe mi adoptis ĝiismon. Kaj responde al tio, multaj homoj laŭdis min, multaj homoj mallaŭdis min, diris ke mi estas la diablo enkarnigita, kaj multaj homoj simple fajfas. Sed ĉi tiu videoblogo ne temas pri ĝiismo, ĝi temas pri tio, ĉu Esperanto volas esti lingvo por la tuta mondo, aŭ ĉu ĝi simple volas esti alia maniero por puŝi okcidentan pensadon al la restaĵo de la mondo. Do ekzemple, mi puŝis ĝiismon, ĉar mi opinias ke ĝi estas la plej justa maniero por paroli pri ĉiuj homoj sen indiki ties sekson. Kaj laŭ mi ĝi estas, kaj laŭ orientaj lingvoj ĝi estas, laŭ indiĝenaj lingvoj el Afriko ĝi estas, laŭ kelkaj mezorientaj lingvoj ĝi estas, laŭ la lingvoj de la surduloj ĝi estas. La plej justa maniero simple estas uzi unu pronomon por li, ŝi kaj ĝi. Sed laŭ eŭropanaj esperantistoj kaj eble usonaj esperantistoj, tio estas ofenda. Kiel vi povas meti min en la saman skatolon kiel aĵon? Ĉu vi neniam pensas, ke eble tio simple estas via eŭropa pensado? Kaj samtempe kelkaj esperantistoj diris: nu, Esperanto jam ekzistas dum 130 jaroj kaj jen kiel ni evoluis. Nu, eble jen kiel Esperanto ne tiom furoras ekster Eŭropo. Do ekzemple en Azio jes estas Esperanto-movado, sed la Esperanto-movado tie ne estas tiom forta kompare al Eŭropo, al aliaj okcidentaj lingvoj. Eble tio fontas de la fakto, ke Esperanto simple estas ege malfacila lingvo por orientuloj. Kaj mi ne diras tion por admoni esperantistojn, mi simple diras tion, ĉar ni kiel okcidentaj parolantoj de Esperanto devas memori, ke ni ne estas la centro de la mondo. Kelkajn fojojn ni devas elstariĝi el nia skatolo kaj vidi la mondon de alia perspektivo. Mi memoras, ke kelkajn fojojn mi diskutas kun esperantistoj: "Oh, ni bezonas radikon por ĉi tiu nova koncepto." Kaj tiuj esperantistoj diras: "Oh, ni uzu ĉi tion, ĉar ĝi ekzistas en la angla, franca kaj hispana, do ĝi estas internacia vorto." Nu, tio ne vere estas internacia vorto. Tio simple signifas, ke estas internacia vorto inter okcidentuloj. Sed ĉu vi forgesas pri la lingvoj en Barato, ĉu vi forgesas pri la lingvoj en Azio, ĉu vi forgesas pri la indiĝenaj lingvoj en Afriko? Se vi rigardas la tutan vortaron de Esperanto, estas nur unu vorto, kiu rekte fontas de azia lingvo, kaj tio estas haŝio. Do tio estas freneza, se vi vere pensas pri tio. La problemo estas, ke esperantistoj ĉiam diras: "Nu, se estas en ĉi tiuj eŭropaj lingvoj, estas internacia afero." Eble tio estas iel internacia afero, sed vere ne estas internacia afero. Ĉar vi forgesos pri niaj samideanoj en Ĉinio, en Azio ĝenerale, en eĉ en partoj de la Mezoriento kaj Afriko kaj tiel plu. Do mi simple volas diri al esperantistoj: "Unue pensu ĉi tiel. Ne gravas, en kiu parto de la mondo vi troviĝas. Simple memoru, ke eble io estas iom ofenda por vi, eble io estas iom strange por vi, sed tiam simple formetu viajn kredojn kaj ekpensu de alia perspektivo. Por la plejparto de la mondo, ĝiismo estas tute normala afero. Por homoj, kiuj denaske parolas okcidentajn lingvojn, ĝi estas freneza afero. Kaj alia afero: mi celas iom post iom forigi seksismon de Esperanto. Jen kiel mi jam uzas iĉon, la afikso. Jen kiel mi komencas uzi ĝiismon, kaj mi esperas, ke iam en la estonteco ĝenerale la familiaj vortoj estos solvitaj. Mi ne intencas fronti tion. Mi esperas, ke iu alia solvos tiun problemon. Sed ofte mi vidas, ke la solvoj por tiu problemo denove venas de eŭrop-centrisma pensado. Ili diras: "Oh, ni uzu matron, ni uzu ĉi tiun vorton," kaj ĉiuj el la vortoj rekte fontas el la latina aŭ el la franca aŭ el la angla kaj tiel plu, ĉar oni opinias: "Oh, tio estas la plej internacia." Kial ne solvu du problemojn samtempe? Se vi volas solvi tion, kial ne prenu la vortojn rekte el azia lingvo? Kaj tiam, kiam eksteruloj de la Esperanto-movado diras: "Oh, Esperanto, ĝi estas tute eŭropa afero," ni povas klare diri: "Nu, fakte, jen la vorto por patrino, tio fontas el la ĉina."
do vere ne estas nur Eŭropa afero. Do mi multe plendas, kaj mi ne plendas por ke vi konvertiĝu al ĝismo aŭ io tia. Mi fajfas pri tio kion vi faras. Mi simple volas diskuti ĉi tion, ĉar mi volas ke vi mem pensu ne nur de via denaska perspektivo, ne nur de via kultura perspektivo, sed komencu pensi de perspektivo de homoj de ĉirkaŭ la mondo. Tio estas longa plendado. Pardonu min pro tio, ĉar mi parolas kun kelkaj amikoj en Afriko kaj ĝenerale ili estas seniluziigitaj de la Esperanto-movado pro la Europ-centrisma pensado.